Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой, аргӀанара программе вай дувцаргда валарца хоттаденна дола хӀама. Таханара хаттарашта жоп дала вай студе венав дийша саг Исмаиланаькъан Абабукар. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал хилда, Абабукар. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ, моаршал да шуга. Абабукар, сагаца кӀезига уйла еш дола хӀама да-кх из валар. ТӀаккха къаьстта вай уйла яьчул тӀехьагӀа вайна кӀезига дагавохаш, массахана вайна уллув волаш, денна-бийсанна, вай диц ца луш, иштта новкъост вала йиш йолаш ва-кх из валар. ХӀаьта сагаца кӀезига уйла ю-кх цу хӀаман. Дино фу йоах цу хьакъехьа, хӀанз из валар белгалдоаккхаш? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها. Сийдолаш волча АллахӀа ший духьал вай леладар. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ХӀара саго валар Ӏовшаргда, йоах АллахӀа Къуръан чу. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Шоана хулаш йола ял къематдийнахьа хьаэцаргья оаш. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. ЖожагӀатенах кӀалхара а ваьккха, ялсмале вахийтар котваьннав, йоах. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Дуне цхьа кӀезига хьо Ӏехавеш йола гӀулакх да из, цхьа кӀезига йоаккхаш йола ха я из. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: со укх дуненах мишта ва аьлча, наькъа водаш вола саг гаьна юхе саца-саца Ӏийне, цу Ӏийне лаьтта-лаьтта, дӀахо дӀавахача сагах тара ва со, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Е дуне, дунено Ӏехаво. ХӀана аьлча, Дала йоах Къуръан чу: فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Дунено, дуне Ӏеха ма долда шо, йоах. Дунено Ӏеха ма долда шо, йоах. АллахӀа мокарлонах лорае, йоах. ТӀаккха: إنك ميت وإنهم ميتون, йоах Дала. Дукха доагӀаш, кӀезигагӀа дале, 46 кхы дукхагӀа доагӀа духьал валар дувцаш аяташ. إنك ميت وإنهم ميتون, йоах АллахӀа Къуръан чу Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Хьо а лергва, йоах, уж а лергба, йоах. ТӀаккха укх дунен тӀа цхьа саг вусаргволаш хилча, эггара сийдолаш вола Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из виса хургвар, масса вола саг валар Ӏовша дезаш да. ТӀаккха валара Ӏаламнаха цох фу йоах аьлча, валар дагадохийтарах, из да, йоах, цун сурт дагалоаттар да из, йоах, дег чухь. Цун маьженаш тӀехьа хьагучадала деза из, йоах. Ибн аль-Джавзи яхаш Ӏалам саго йоах, хьаькъале волча сага тоам бар-кх, йоах, ший бахьа безаш бола никъ кийчбича. ХӀана аьлча, цунна хац, йоах, мича хана шийна валар доагӀаргда. Мича хана ший валаро дӀавехаргва хац цунна, йоах. Дукха нах байнаб сона, йоах цу Ибн аль-Джавзис, къаьнара Ӏалам саг ва из, дукха жай яздаь Ӏалам саг ва из, воккха дунен цӀи хеза Ӏалам саг хиннав-кх из, Ибн аль-Джавзи яхаш. ТӀаккха дукха нах байнаб сона, йоах, дунено Ӏехабаь, къона болча хана. Шоашта юхера болаш бола шоай ханнара нах дӀакхалхашехьа, цох хьаькъал ца эцаш, цох мисал ца эцаш. Дунено Ӏехабаьб уж, йоах, дуккха цхьа пустые надежды оалий эрсаша, из мо цхьа дуккха хӀамаш хургда аьнна хеташ цу гӀулакхо Ӏехабаьб уж, йоах. Хийла Ӏалам саго оалар, йоах, Ӏилма Ӏомадеш тахан ха йоаккхаргья аз, тӀехьа Ӏамал тӀехьа ергья аз, аьле. Из дика дац, йоах, Ӏалам саг цу Ӏилманца Ӏамал е еза цо, йоах. ТӀаккха дукха дий хьона паргӀато лохаш а, дукха наха дунено паргӀато лохаш а дукха Ӏехабалар, йоах. ХӀана аьлча, тоба де, тоба тӀехьа тоттар цар, йоах. Е гӀийбатах лоралацар уж, йоах. Е гӀийбат хьахазарах лоралацар уж, йоах. Е хьарам долаш дола рузкъа даарах лоралацар уж, йоах, дукхагӀбараш. Сона дукха байнаб уж, йоах цу Ӏалам саго. ХӀана аьлча лоралуш бацар уж, йоах. وينسى أن الموت قد يبغته. Валаро цӀаьхха ший катохаргволга вицбенна бар уж, йоах. Хьаькъале вола саг, йоах цо, хӀара ший мел йолаш йола минот лораергья цо, йоах. ХӀана аьлча, хьаькъале вола саг, цо шийна кхоана доагӀаш дола къематди долга ховш, къематди керте долга ховш, цун кийчо ергья. ЦӀаькха йоах цо, нагахьа санна сага хайча, йоах, цу валаро ший массадола хӀама дӀакхоададелга, цун Ӏамал ергьяр цо, йоах, шийна кхоана дусаргдолаш дола Ӏамал ергьяр цо, йоах. Кхоана юсаргьяр малагӀа я? МоллагӀа долаш Даьла ший духьа цо, цхьа сагӀийна, масала, хьа а даь, маьждиг оттадаьд цо, е никъ биллаб цо, е сагӀа деннад цо, е дезалхо витав цо, е гаьна дӀайийгӀай цо, е моллагӀа дола а дика хӀама даьд цо, кхоана долаш вола сий долаш АллахӀа духьа. Наьха духьа доацаш, моттийта доацаш. ТӀаккха е Даьла духьа цӀена дезал хьалкхебаьб цо, Дала яхача беса. ТӀаккха е жай яздаьд цо, йоах. Жай яздича, жай Ӏаламсаго яздича, из наха мел дешача хана, хӀана, масала, жай вай мел дешача хана яздаьча Ӏаламнаха, цу Ӏаламсага маьл дӀатӀахулба. ТӀаккха ер мел дешача саго из маьл дӀатӀахулба, доккха хӀама да из. Из цо вуташ вола дезалхо санна ва хьона, йоах, из цо яздаь йола жай. Иштта да, йоах, цу Ӏаламсаго валар. ХӀаьта иззал гарга долаш дола из валар кӀезига дагадоха вайна. Гаьна долаш да укх дунен тӀа оттаве. ХӀаьта укх дунен тӀа хӀанз цхьа белгал ма даккхара, вайна дус долаш хӀама дац цхьаккха. Вай яь дика Ӏамал еце. ТӀаккха цул совгӀа тахан из валар ха къайладаьхар АллахӀа цхьа хьикмат ма дий из, мича хана хьо лергва хьона ца хайтар. Дала Къуръан чу йоах: «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير». ТӀаккха имам Малик вахац, бӀаргадайнад йоах цунна мулкал-мовт. ХӀанз хоаттаргда-кх аз укхунга аьнна, уйла яь йоах цо, мича хана ха йисай са аьнна. ТӀаккха хаьттача, пхи пӀелг хьалхийкхаб йоах цо. ТӀаккха из пхи пӀелг яхар фу яхар да аьлча, из Къуръан аят да цо аьннар: «إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عنده علم الساعة». Къематди маца хургда АллахӀ воацачоа хац. «وينزل الغيث», догӀа маца хургда АллахӀа шийна ловча хана делхийт. «ويعلم ما في الأرحام». Наьна кер чу дар малагӀа да а хац АллахӀ воацачоа. «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت». Кхоана хьайна фу тӀакхоачаргда хац хьона, йоах. Хьо малагӀа лаьтта садергда хац хьона, йоах. Хийла укхазара араваьле, самолёт хийла дийна, дӀатӀавала ца могаш, дӀатӀавале, хийла Москве дӀа а вехье, цигара са хьалдаьле, хийла саг цӀа вахьа. Кхы дӀахо Турце вехье вахьа. ХӀана аьлча цигара садала дезаш ва из. «وما تدري نفس بأي أرض تموت» яхар из да из. МалагӀа лаьтта лергва хац хьона, йоах. ТӀаккха валар мича хана хургда ца ховш хилча. Нах шайтӀано Ӏехабу нах, дунено Ӏехабу чӀоагӀа. ХӀана аьлча дунен хозал: «زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث», йоах Дала Къуръан чу. «زين للناس حب الشهوات من النساء». ДегӀа безам, дунен безам, дунен хозалено адама хозаяь я из. ШайтӀано къахьег из хозаш. «من النساء والبنين», кхалнах, е бераш, е кийчъяь, геттара чӀоагӀа е кийчъяь говр, дошо дото, е дӀадийна ялат а. «والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث». Хьайбаш дале, «ذلك متاع الحياة الدنيا», дунен пайда ба из, йоах АллахӀа Къуръан чу. Дунен пайда ба из, йоах, цунца Ӏеха ма ле, йоах. ТӀаккха, вай ма аллара, дукха Къуръан аяташ доагӀа валар дувцаш, тхьовра вай дӀа а дийцар цхьадараш. «أينما تكونوا يدرككم الموت», йоах. Цхьаволча сага хет, цхьа чӀоагӀа йолча гӀишлон чу, цхьа чӀоагӀа йолча машена чу хайча, моллагӀа цхьа чӀоагӀа хӀама ше хилча, мел чӀоагӀа охрана оттача а, мел чӀоагӀа лораш орцагӀ баьхача а, валар доагӀаргдац аьнна. Цох доагӀаш да аят. «أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة», йоах Дала Къуръан чу. Шо миччахьа дале а валар хьатӀадоагӀаргда шоана, йоах, геттара чӀоагӀа етташ гӀишлонашкахь шо дале а. Хийла ваьхий саг вала вале, къе саг ва из, хийла паччахь вала вале, бокъонца хӀанз кийчвенна ва со, хӀанз бокъонца тоаденна са гӀулакх аьннача хана хийла валар хьатӀадоагӀа. ТӀаккха: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Дукха да уж аяташ, уйла е еза наха. Цу аяташ уйла еш, Къуръана уйла еш, Элчан, صلى الله عليه وسلم, къамаьла вай уйла еш хилча, геттара тоалургдар вай гӀулакх. Къувсаш дар, къийсаш ца къийсаш мегаргдар хул, валар дицдеш дукхагӀбараш ба тахан. Кхера ма везар АллахӀа, кхера, йоах Дала Къуръан чу: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Бусалба долаш мара довр ма хилча. ТӀаккха дӀа мел кхалха болча пайхамараша, цар яхар фуд? Йиххера масса йола паччахьалкхе а енна, ший даьцеи наьнацеи вӀашагӀтеха, вежарашца вӀашагӀтеха, масса долаш дола динан долаш бола сакъердам. Дала эггара чӀоагӀа йола хоза еннар Юсуф, عليه السلام, фу йоах цо? رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Сийлахьа АллахӀ, йоах цо. رب قد آتيتني من الملك. Паччахьал кхыялар Ӏа сона, йоах цо. وعلمتني من تأويل الأحاديث. Пайхамарал далар Ӏа сона. ГӀанаш доацаш Ӏилма далар Ӏа сона. فاطر السماوات والأرض. Йоацача сигалеи лаьттеи хьакхелла АллахӀ ва хьо. Еххара деррига деннад Ӏа сона, хӀанз сона дезар фуд? توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Валанза варгвоацилга, ховцанза цхьаккха со дӀакхалхача хана бусалба волаш дӀакхалха веза со, тахан дӀакхалха веза со, йоах цо, бусалба волаш со кхалхача хана дӀакхалха веза со, وألحقني بالصالحين. Ӏайха дика даь болча цӀенача наха со дӀатӀаву, йоах цо. ИбрахӀима йоах, пайхамара, عليه السلام: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Сийлахьча АллахӀа хержад шо шоай дин дӀадахьа, йоах цар. ИбрахӀим, عليه السلام, виӀий воӀ Якъуб, عليه السلام. Цо йоах дезалга. ИбрахӀим пайхамара йоах ший дезалга: فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Шо бусалба долаш мара дӀа ма кхалхалаш, йоах. ТӀаккха дӀахьош бола никъ малагӀа да Ӏа кийчдаьр? МоллагӀа хӀама хьаийккхача корзагӀвоалаш ва хьо? Фу деш ва хьо? Саг ве. Масала, хьай карагӀа саг вувча хана Ӏайха хӀама теха, е герз теха, Ӏайха саг вувча хана, хьай валара уйла еш ва хьо Ӏайха сага са доаккхача хана? Из-кх из уйла езар. Иштта Ӏийса пайхамара къисса да-кх, вай хьаийцача тӀа, عليه السلام, чӀоагӀа масал долаш адам. عليه السلام. Бер долаш хьай белгалдаьккхад цо ший ваь диъ, шийна из Ӏилма доссадаьр, ший лергво диъ, цул тӀехьагӀа къематдийнахьа ший гӀоттавергво диъ, кхо ди да-кх цо цу чу хьабелгалдоаккхаш, къамаьл деш. Да. ТӀаккха чӀоагӀа чулоацам болаш ма дий из, хьадаь бер да из, ший ваь диъ белгалдоаккх цо, ший дӀакхалхаргво диъ белгалдоаккх цо, къематди белгалдоаккх цо, ший хьагӀоттавергво. Из валара доагӀаш дола лазар. سكرات الموت. Цхьа сага цхьа белгалйолаш ма дий из, къаьстта белгалйолаш лазар ма дий из. Цунах фу йоах дино? Элчано, صلى الله عليه وسلم, элча кӀалвисача хана, чӀоагӀа хало хиннай цунга, Элчано, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа хало я хьога аьлча, е аьннад, шоана шин къонахчо хулаш йола миссел хало хул сона, аьннад. ХӀана аьлча, сона АллахӀа, дий хьона, цунна духьала шозза дукха маьл лургба, аьннад. ТӀаккха Элча, صلى الله عليه وسلم, эггара сийлахь вола элча ва. ТӀаккха: «إن للموت لسكرات», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Валара хало я, йоах. Валара хало я, йоах. ТӀаккха Элчана из валара хало хилча, Элчан асхьабашта из валара хало хилча, дӀахо болаш болча наха: «فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون», яхаш да Суратул-Вакъиа да-кх. «فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون», йоах Дала Къуръан чу. Из са лакхедеча, йоах, шо да, йоах, цу наьха Ӏохайша. «فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون». Бакъда, йоах, оаха са эцарах цар малейкаш шул гаргагӀа да, йоах Дала, цу сага. «فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين». Нагахь оаш яхаш бе, шоана бекхам бергбеце, оаш яхар хургдеце, из хьалдоаккхаш дола са, йоах, Ӏочудахийтал, йоах АллахӀа Къуръан чу. МалагӀа ва из? ТӀаккха: «إن للموت لسكرات». Мел чӀоагӀа хьо хьалдолаш хинна вале, мел чӀоагӀа хьо моттиг йолаш вале, хьо доал тӀаоттаваь вале, хьо цхьа хӀама кара долаш вале, хьо могаш-зе чӀоагӀа йолаш вале. Сенга хьежа шо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Сенга хьежа шо, аьннад, валара кийчо ца еш. ЦӀаьхха кхеташ долча лазарга хьежа шо, аьннад, е къел тӀаярга хьежа шо, аьннад, е дӀахо, дий хьона, дукха хӀамаш да со Ӏа, е Даджал варга хьежа шо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Эггара во дола, хьежаш дола хӀама да из, аьннад, Даджал вар. Эггара чӀоагӀа дола фитнат да из, аьннад. ТӀаккха валара саго кийчо е еза. ТӀаккха Ӏалам саго дувцаш цхьа хьаькъале къамаьл да, «الاستغراق في لحظة الحاضر» яхаш. ЦӀаьхха хьаийккхача кӀоага чу саг Ӏочувахар да из. Хийла Ӏалам саг вода, хийла хьаькъале вола саг вода, хийла хьаким вола саг вода, цӀаьхха хьаийккхача кӀоага чу Ӏочувода, юха хьалаалавала чӀоагӀа хала хул. Из фу яхар да? Масала, шин сага дов доал. Дов доале, цӀий корзагӀдаьле, царех сага герз хилча, из герз дӀатехе, из саг вувц цо. Из цӀаьхха саг кӀоага чу Ӏочувода яхар. Из сага цо са даьккхача, венна дӀаваллалца, укх дунен тӀа мел дола паргӀато цунга яле а, из ше вийна саг дагавоалаш, каша дӀачугӀоргва из саг. ХӀана аьлча ше валар саг вувцаш, хийла дезал болаш, дукха, дий хьона, ваха чам болаш, дукхача наха, дий хьона, хийла накъавоалаш вола сага са доаккха, саго корзагӀваьле, цигача из кӀезига сатем ца хиларах. Ахьнаф ибн Къайс яхаш Ӏалам саг хиннав, Дала къахетам болба цох. Цунга хаьттад, чӀоагӀа сабар долча, хьаькъал болаш болча наха кица кхувлаш хиннав из. Мичахьара Ӏомадаьд Ӏа, аьннад, сабар? Хьангара Ӏомадаьд Ӏа сабар, аьннад. Къайс ибн Ӏасим яхача Ӏалам сагагара Ӏомадаьд аз, аьннад, сабар. Цхьан дийнахьа, аьннад, из Къайс ибн Ӏасим вагӀар из, аьннад, наьха лерхӀам болаш Ӏалам саг хиннав, тайпан лерхӀаме саг хиннав из чӀоагӀа. Бе доаллаш тур дар цун, аьннад, хьехам беш вагӀар из, аьннад. ЦаӀ вийна, цаӀ венна ши саг хьавоалавар, аьннад. Вийнар укхун воӀ вар, аьннад, из вийнар укхун веший воӀ вар, аьннад. ТӀаккха укх хьа веший воӀо, е хьа воӀ вийнав аьнна аьлар цунга, аьннад. ВаллахӀи, йоах цо, из хьадувцаш, Ахьнаф ибн Къайс, Дала къахетам болба царех. Ше вагӀаш йола моттиг хувцанзар цо, йоах. Ше бе доаллаш йола тур царна цун корта баккха йиш йолаш ва из, баккха йиш йолаш ва из, баккха бокъо я цун, хӀана аьлча цун воӀ вийнав цо. Къамаьл дир цо, йоах, из ший веший воӀага. КӀаьнк, аьлар цо, йоах, вайна юкъера гаргало хий даьккхай Ӏа. АллахӀа гарга хьайна къа а даьд Ӏа. Декъаза болча наьха хӀама да Ӏа даьр. Иштта даьд Ӏа, иштта даьд Ӏа, аьнна, къамаьл дир цо, йоах, ший веший воӀага. Бисача ший дезалга цу ший веннача веӀий кийчо е, аьлар цо, йоах, кийчо е, из дӀаволла. Цун нанна 100 инкал дӀа а яхьийта, аьлар, йоах, пхьена. Ший веший воӀа хьалхара. Цу сагагара из миссел сабар, из миссел къонахчал дайнадацар сона, йоах, тахан пхьенаш доахкаш болча наха, дукха нах ба укх мехка, пхьенаш доахкаш ба, тӀаккха из пхьа боаллаш хилар мишта хул аьлча, вай цхьа саг, ши саг Ӏийре Ӏеш дац, дукха тайпаш, гаргалча наьха гаргалонаш, со волча метте ер хьатӀа хьан венав аьнна хеташ, иззал хул. ТӀаккха цу мо долча хӀамах кица ийца, къаьстта, дий хьона, цхьа дукха ха яьнна долаш дола пхьенаш, бакъдар аьлча, цхьа футтарен даь деце, тхьовра вай ювцаш йола корзагӀ иккха. Цхьа специально вӀашагӀделла, заранее план яьккхе хул цхьадола дов. Цхьадар цӀаьхха корзагӀваьннача хана е урс Ӏетте, е тапча техе, корзагӀваьле, е из ве лаьрхӀа доацаш зай дов хул. Иштта дале, вешта дале, дов дита саг сийдолаш волча АллахӀо: «فمن عفا وأصلح فأجره على الله», йоах Дала Къуръан чу. КъинтӀера ваьнна, гешт даьр, маслахьат даьр, цун маьл АллахӀа тӀехьа ба. Къиссат хьоахадар аз, хӀана аьлча тахан нах дӀай-хьай, дий хьона, герзаца хьакхашта баларе, укх мехка бахаш бола нах, бусалба нах болашехь. Шоайла къиза баларе тахан, тахан латташ дола довнаш, дий хьона, из ца даре, ший валар хьадагадеха, ший сага са доаккхача хана, мишта хургда аьнна кӀезига саго уйла йича, хетаргахьа, тӀаккха из валар дагадехача, атта хургда цунна, наьха саг вуц вуч Ӏе. Нийса да яхар, Абабукар, доагӀаш къамаьл да из, хоза масал да атма. ХӀаьта, Абабукар, из Макке хьайоаккхача хана, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, АллахӀ хеставеш Ӏочувахав-кх из Макке, цун къоастам беш. Амма бакъда из Макке хьаяьккха, цу чу иман диллачо иман дилла, байӀат даь, цунна хьатӀаийцачул тӀехьагӀа Дала тӀехьара сурат доссадаьд цунна, валар белгалдоаккхаш, кийчам бе безарг. ТӀаккха малагӀа да хӀама, хӀанз Пайхамар волашехь, дӀачуводачарна хоастам беш вахав из, амма бакъда цу метте ха чакхъяьннарг белгалъяьккхай цунна. Тахан хӀанз адамаш дунен чу Дала ха енна бахаш бараш. Оаш белгал ма доаккхий Ӏаламнаха, саг хьадийнаваьчул тӀехьагӀа, фу дезар хьона аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, Ӏибадат дергдар цо эггара дукха. Дала шийна ха енна тахан вахаш вола саг, из укх дунен чу де дезар фуд цо? Ший низ ма кхоачча дика де хьажа веза. Ший цхьаккха дика де низ ца кхоачча, во ца деш хьатӀаэца веза саг. «لعلي أتصدق وأعمل صالحا», да йоах Къуръан чу, веннача саго, кӀалвиса саго, кӀезига ха тӀехьа тесса, цӀена Ӏамал ергьяр аз, сагӀа лургдар аз. ТӀаккха ший низ ма кхоачча, дий хьона, Дала яхаш дола фарз кхоачашде деза, Элчано, صلى الله عليه وسلم, деш хинна суннат кхоачашде деза. Нахаца дика хила веза. «وأحسن كما أحسن الله إليك», йоах Дала Къуръан чу. Къарунага, эггара бӀехьа волча Къарун, ФирӀавн дӀаваьлча бӀехьа волча Къарунага йоах Дала: «وأحسن كما أحسن الله إليك», аьлар цунга, йоах, цун къаман наха. Хьайца АллахӀ дика хиларах тарра нахаца дика хила, аьнна. «قال إنما أوتيته على علم عندي», йоах цо. А ер сона Дала денна дац, йоах цо. Паччахьалкхе яле, ваьхий хилар дале, рузкъа дале, машен яле, кхы дӀахо дар дале, чӀоагӀале яле, низ бале. Ер сона Дала денна дац яхаш, саг тара хул цу къоарона. قال: إنما أوتيته على علم عندي, йоах цо. Аз сай Ӏилманца хьадаьддар, сай хьаькъалца аз хьадаьддар, йоах цо. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха оаха, из цо аьлча, лаьттанца дӀаайвир оаха, йоах Дала. Лаьттанца дӀаайвир оаха, йоах, цун цӀа дӀаэдир оаха, йоах. Дуне дезача наха аьлар, йоах, кийчвенна вола из хьавоагӀаш. Цунна деннар санна, Везан Даьла, тхона денна далара аьнна. Ӏилма долаш бола нах наӀим цӀен наха никъ нийса хьехаш а, нийсдар хьалхадоаккхаш хул. Ӏилма долаш Даьлах кхерача наха аьлар, йоах: Ай, къематди дикагӀа да шоана, дунен хозале, дунен Ӏехавалар да цунна деннар, цох хьага ма хьага, аьнна. Цар из аьлар, йоах, вокхар из аьлар, йоах. ТӀаккха оаха лаьттанца дӀаайвир из, йоах Дала. Къематди хьадаллалца лаьттанца дӀаувш хургва из. ТӀаккха цу Къарунага, из санна, моллагӀа хьайна АллахӀа дика даь дале, нахаца дика хургва со, нахаца къахетаме хургва со аьнна, нахаца дика хилар да. من لا يشكر الناس لا يشكر الله, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. لا يشكر الله. Наха баркал ца оалачо ший хьакхеллача АллахӀа баркал аргдац. Цхьавола саг шийна даьча гӀулакха баркал ца ала, кӀезигагӀа дале, 30 бахьан лох. Цу шийна даь долаш долча гӀулакха баркал ца ала. ХӀана аьлча, наха Ӏа баркал аларга хьежжа, хьайна даьча гӀулакха, хьайна даьча гӀулакха духьал юха баркал ала, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьайна цунна дӀа хӀама деце, хьайна цо даь гӀулакх миссел дуӀа де цунна, йоах, из Даьлагара вехаш. ТӀаккха из валара саго кийчде дезаш долча хӀамах дакъах цхьа дакъа да. Нахо валара саго кийчо яр даим цӀенда каст-каста кашамашка ахар да. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, аз хьалха нахьи даьдар шоана, йоах, кашамашка ахар. ХӀанз аз гӀо йоах шуга, йоах, فإنها تذكر الموت. ТӀаккха валар дагадохийтаргда шоана, йоах, шо нах дӀабохка дӀаболхе, дукха йолча хьала тӀехьа нах дӀабохка дӀаболхаш, хӀанз, машаллахӀ, тахан дукха нах ламаза хьа мел баьхка бола нах дукха дӀаболх тоабаш санна. Цхьабола нах ба, сага дакъа ламаз даь даьлча, цун гӀулакх йисте даьлча санна, вӀалла кашамашка дӀаваха чам боацаш. ТӀаккха кашамашка каст-каста водаш хила веза саг, из валар дагадохийтаргда. ТӀаккха дӀахо дукха бахьанаш да валар дагадохийтара. ДӀахо бахьанех бахьан да валара саго даим цӀенда хьона дагалоаттара, тахан даггара да хьона, иззал вайна паргӀато енна ниӀмат деннад, тахан бусалба нах ба, дукха бусалба нах ба укх дунен тӀа. Да, Палестине тахан даггара зӀамига бераш тӀехьа, хьалдаа хӀама доацаш, масал тӀехьа доадеш латт. Из бӀаргадайча, цхьа сага валар дагадохаргда. ХӀана аьлча, зӀамига ваьнна саг вуташ вац, зӀамига вар воккха ше варг вала везаш ва. Абабакр, иштта дувцар бахьанаш нийса да. ХӀана аьлча, цу тӀа массане АллахӀа кхел я, ший-ший ха йолаш да деррига хӀама. Масала, саг венначул тӀехьа, саг геттара гӀайгӀане хилар, саг дагавоалаш. Цунах дега шийна хало еш. Из хьавеннар АллахӀ ма вий, ший хьаденнар дӀахьош ва из, йоах. ТӀаккха из кхетам кӀезига хьанна ба вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, моллагӀа ший цӀен саг венна вале, ший гаргара саг венна вале, шийга бала бена волча сага са валар шоана хьадагадохе, шийга бела бана атта хургба цунна, йоах. ЦаӀ. ЦӀаькха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхалнаха аьлар, йоах: «Я РасулаллахӀ, иштта тхона хьехам бергболаш цхьан ди да тхона», аьнна. Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم, хьехам бар цар, йоах, моллагӀа йолча кхалсага кхо дезалхо, из дийна йолаш венна вале, ялсмала гӀоргья из, аьлар, йоах. Ялсмале енна, жожагӀате енна, цу кхалсага юкъе отташ пардо хургья из, йоах, из кхо дезалхо, кӀаьнкаш бале, йиӀигаш бале. ТӀаккха цхьан кхалсаго аьлар, йоах, шиъ веннар гӀоргья аьнна. Шиъ веннар гӀоргья, аьлар, йоах. Из дезалхо валар, хьо дийна волаш, хьа дезалхо дӀакхалхар чӀоагӀа бала ба, йоах, сагото я из сага. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьнна долаш дола дош хьадагадеха, моллагӀа гаргара саг венна вале, цӀен саг венна вале, ялсмаленца бекхам бергболаш хилар, Дала саг веннача сага коа малейкаш дохийт, йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу наха фу аьлар хов Дала, цар фу аргда хов. ХӀаьта а тешал деш хьайоах из. Фу аьлар са лаьца? Нагахьа санна الحمد لله аьлар цо, إنا لله وإنا إليه راجعون аьлар цо. استرجعك وحمدك аьнна. Сийлахь вола АллахӀ, хьона хоастам беш ва из, хьа хьа а дан Ӏа дӀаийца ваьхаш ва из, аьнна, аьлар йоах Элчано. Цо оале, тӀаккха, ابنوا لعبدي بيت الحمد, оал сийлахь волча АллахӀо. Са лаьна хоастаме цӀа, аьле, гӀала е ялсмала чухь, аьле. ТӀаккха из, саг веннача сага, из дагадехача, паргӀато хургйолаш хӀама да. ТӀаккха Элча, صلى الله عليه وسلم, массадолча хӀаман къахетаме волаш вайта. Из дийна волаш масса дезалхо ва цун дӀакхалхар. Цхьан ФатӀиматага дӀа мел иккха бола дезал цун дӀакхалхаб. Из дийна волаш. Кегий болаш кхалхаб. Мехкарий къона хиннаб, кхы боккхий хиннабац. КӀаьнкаш зӀамига болаш дӀакхалхаб. Из мел долаш дола хӀама цу халон са а тохаш, шийна эггара дукха везаш вола даь-воша вийнав, амма мала валар хиннадац. КӀезига вийнав, тӀаккха гаргара нах дӀакхалхаб. ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва цунна. ДжаӀфар вийнав аьнна аьлча, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу ДжаӀфара дезалга тахан гӀайгӀа енай, бала бенаб царга. Шоай даа хӀама даа деза хьал, из а гӀайгӀа, из а сагото, таьзет хила езаш йола гӀайгӀа из я. Тахан бала ба царга. Шоай даа хӀама даа деза, шоай фу де деза ховргдац царна, царна даа хӀама кийчде, царга хьажа-хьажа, аьлар йоах. Элчанна, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа хало хиннай цох. Ӏали ибн Аби ТӀалиба, رضي الله عنه, воша ва-кх ДжаӀфар. Иштта уж кхы дӀахо а Элчано, صلى الله عليه وسلم, даь хьехараш а хьадагадоагӀаш, саг, венна саг, ший саг венна саг, иштта сатоха деза цо. Фу дар тӀехьара, Абу-Бакр? ТӀехьара сийлахь волча АллахӀо барт цхьа болба бусалба наьха. Укх мехка болба, массанахьа бусалба наьха болба. ЦаӀ, шоллагӀа дале, тахан, мишта бессаре, дукха, вай ма аллара, тхьовра вай ма аллара, укх тахан вай дувцаш долча темах хоттаденна деце а, уж довнаш, нах боабар валар да-кх. Хьахулаш да валар. КӀезига сабарца вай ца хилча, вай хӀанз кӀезига сабарца ца дой, вайна АллахӀ воацар гӀо де вац. Вайл дий хьона, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, йоах Дала Къуръан чу. Дикача хӀаман тӀехьа шоайла гӀо деш хила, йоах, воча хӀаман тӀехьа гӀо ма де, йоах. ТӀаккха бӀеха мел долча гӀийбатах, оаккхалах, мотт беттарах, зулам дарах, хӀана аьлча, цу мел долча хӀамах лоралуш, вӀашагӀ ма доалла, хьайна ховш беса наха дикагӀа долаш беса, эггара сийдолаш долаш къамаьл царна хьехар дари, наха дог лазаш хилари, бусалба наха. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Лаьтта лелаш волча АллахӀ лаьшта царна шо къахетаме хуле, сийлахь волча АллахӀо къахетаме ба шоах, йоах. Иштта юкъе къахетам дӀа а ца боаккхаш, кӀезига гаргало хотташ, хӀана аьлча, гаргало хоадаме я, йоах. Гаргало вӀашагӀ ма доалла хеда ца еш, гаргало хотташ, Дала йоах, Элчано йоах яхаш дола къамаьл эггара керттера лоархӀаш, цу къамаьла дий хьона цхьаккха къамаьл лакхдале шоаш ца ховш, цу тӀехьа дий хьона барт беш, низ ма кхоачча, уж вай дай, хьалха дӀабаха бола вай дай, къонахий болаш бола дай, харцдар дӀа а доаккхаш, нийсдар хьаэцаш дӀабахаб, цу хӀаман тӀехьа барт беш. ДӀа-хьа дий хьона, وشاورهم في الأمر, йоах Дала Къуръан чу. Хьай асхьабашца царна дагавала, йоах. Иззал сийлахь волча Элчанга ший асхьабашца царна дагавала, йоах. ТӀаккха вай дӀа-хьа дагадоалаш, хьаькъале болча Ӏаламнахаца царна, ха яьнна болаш болча, дина кхетам болаш, дина вахар долаш болча хьаькъале болча нахаца царна дагадоалаш, вай дӀадолхе, барт хургба, цхьан къаман нах долга ховш, цхьан мотт бувцаш бусалба нах долга ховш, вӀаштӀехьа ма доалла барт беш, вӀаштӀехьа ма доалла бусалба наха зулам ца деш, хӀана аьлча саг миччахьа вале а дий хьона, валар цӀа хьатӀадоагӀаргда, хьо венначул тӀехьагӀа хьона орцагӀвала АллахӀ воацар вац, хьо венначул тӀехьагӀа хьо дӀавелча, цигара нах мел сиха чуболх аьлча, из вайна массанена бӀаргагуш да, чубахача саг цхьа ха яьлча цун цӀен наха тӀехьа вицлу. Цудухьа ший вала везалга ховш массаволча сага. Иштта къахетаме долаш, цу хӀаман тӀехьа дий хьона барт беш, цу хӀаман тӀехьа хьаькъал дӀа а кхоачаш, дӀа-хьа бусалба наха гӀо а деш, дикача хӀаман тӀа дӀадаха хьажа деза-кх вай. Са хьаькъало хьаяхар из, са дар месса хьаькъал доацаш саг хургвац. Абабакр, Даьла раьза хилва, баркал, АллахӀа маьлехь долда тахан хьа вар. Дала аьннадале, АллахӀ раьза хилва массанена, АллахӀа сий долда вай. Ер тема укхунца хоттаденна дола хаттараш. Мехкахой, Ӏаламсага белгалдаьккхар валарца хоттаденна дола хӀама мишта да, тӀаккха къаьстта саг массаза кийчъяь беш хила веза цу наькъа тӀа. ХӀана аьлча из бицбалийта йиш йолаш никъ бац, Ӏуйран, сайран, делкъийга мича хана хьатта йиш йолаш да валар сага дагадоацача тайпара. Цудухьа керттера Къуръана тӀа тайжа хила деза вай дӀахо Даьла Элчан никъ, суннат лорадеш. Дала цу тӀа дӀадаха низ лолба вай, маьрша Ӏалберча. Вассаламу Ӏалайкум.